wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Ipebetehken man kerina perpulungen maka sidang majelis runggun akan dilakoken pada hari Minggu, tanggal 3 Desember 2023, jam 5 karaben, ingan secara Zoom. Ibabai kebaktin pembuka pertuanta Bapa Emia Tarigan. Ipebetehken man kerina perpulungen jadwal perayaan Natal i bas GBKP Runggun Surabaya. Natal KAKR tanggal 9 Desember 2023, jam 15.00 WIB i gereja. Natal Malang, tanggal 9 Desember 2023, jam 15.00 WIB i Gereja Malang. Natal Permata, tanggal 10 Desember 2023, jam 14.00 WIB i gereja. Natal Runggun, tanggal 16 Desember 2023, jam 17.00 WIB, i Balai Kartika Kodam Brawijaya. Ka lit piga-piga turang seninanta si sangana sakit e mekapken. Nande Hans Purba, sangana opnam i Rumah Sakit Marinir, Ruang Anggrek 3. Mikael Barus, sangana opname i Rumah Sakit Primer Surabaya, Ruang 122. Kimi Munte, sangana opnam i Rumah Sakit Primer Surabaya, Ruang 116. Si bage momo si banci seh man banta i bas wari enda, mari dage ras-ras kita naksiken video teaser Panitia Natal. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. Turang ras senina, Minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda, bagi bangsa Israel si ertima nandangi kerehen Mesias si ipadanken Dibata. Bage me pe kita i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si ngasup mulahi perbebenta. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent enda, e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Asa bancina alu mehamat undang kami ras-ras kita kerina tedis. Rende kita ibabai pemusikta. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serdut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Badia si mereken pengadi, makana kita dorek minter kali. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pejapkenlah dosanta, adi ngadap Tuhanta. Dosa si runut, si ngampang kita, ampekenlah kempaksa. Badia si mereken pengadi, makana kita dorek minter kali. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh, ndahi janah ndilo kita kerina, gelah kita ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. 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 Sanga si e me pagi teridah Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas embun alu kemulian si mbelin dingen erdolat. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia, radu ras kita rende ipandu pemandu lagu ras organis. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsaKu. Enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kusikapken man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi Bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken pernderkuh si musil si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 59, bait 1 ras 2, ipandu pemandu lagu. Ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Tuhan Dibata. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ras kita ngendeken ende-enden nomor 182. Iundang kami ras-ras kita kerina tedis. Sidengkehken padan man Dibata si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken man bana ketenangen si enggo ndekah iarapken." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pedahna, e maka radu ras kita rende. I bas Kitab Ende-endenta nomor 347. Pulahi aku, o Tuhan, i bas kalak si pergual, kalak penipu pergual, erbahan aku pemberat. Pulahi aku, o Tuhan, tupung i bas kiniseran. Aloi min aku, o Tuhan, erlebuh aku man bandu. Pulahi aku, o Tuhan, i bas kalak si penipu. Kelini min geluhku e, bahanlah tetap ukurku. Pulahi aku, o Tuhan, tupung i bas kiniseran. Mari sidengkehken tayangen video bas Permata nari. OMG, OMG, nde ah nake. Enggo kap seh bulan 12 ndai, enggo ka atena seh Natal ndai. Uis me, pakeken aja uis ama. Natal pe sering ya tiap tahun. Tapi apa makna Natal bagi kita ya? Kita persiapkan belum? Labo bage nake. Enda me kita menyambut hari Natal. Jadi kita harus mempersiapkan secara totalitas. Sedangkan manusia biasa aja lahir ada acara 7 bulanan, 9 bulanan. Sedangkan ini juru selamat, jadi kita nggak boleh dong siapin secara setengah-setengah. Iya nggak sih? Iya sih, Natal bermakna bagi kita. Tapi man kalak si deban? Gundari sidengkehken ka sada drama i bas Moria nari. Seh kita paksana ras-ras ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si niterbuat i bas Jesaya 9 ayat 1 seh 7. Jesaya 9 ayat 1 seh 7. Iogeken kami secara tunggal i bas mimbar nari, ras-ras kita ngikutisa i bas pusuhta sekalak-sekalak. Jesaya 9 ayat 1 seh 7. Raja si reh pagin. Daerah si iani suku Sebulon ras Naptali nai igombang-gombangi, tapi denggo ipehaga, mulai i Lawit Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan, malem atena ibahanNdu. Meriah ukurna ngidah perbahanenNdu, bali ras kalak si ermeriah ukur, tupung paksa peranin, tah pe asum bagi-bagiken barang rampasen. Sebab enggo iambekkenNdu babanna si mberat. Enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbahanca mesui barana. Bangsa e enggo italukenndu, bangsa si alu kejam nindas bangsandu, enggo italukenndu ia bagi tentera Midian nai. Sepatu tentera si reh nerang bangsandu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh, isuluh keri ipan api. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken man banta. Ia me pagi jadi pemimpinta, ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Kuasana tetap reh belangna, janah kerajanna lalap lit i bas dame. Ia jadi gancih Raja Daud. Ia merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren genduari nari seh rasa lalap. Si enda kerina jadi sebab bage kap sura-sura Tuhan si Mada Kuasa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas Minggu Advent si pemena, bagaimana kami bersiap untuk menunggu kedatangan Yesus yang kedua kali. Tuhan yang memberikan kekuatan dalam Minggu Advent, sehingga kami mengerti bahwa Tuhan memberikan sukacita yang luar biasa dalam hidup kami dengan kuasa Roh Kudus Tuhan. Kam si ngerajai kami, Kam si mabai kami kerinana, dingen Kam si ngajari serayanNdu lako nuriken kerna kataNdu. Endesken kami kerina ibadah kami enda ku bas tan Tuhan, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, i bas Minggu Advent si pemena enda, mari dage sibuka pustakanta, si nibuat i bas kitab 2 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 15. Kitab 2 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 15. Kuogeken kata enda man banta kerina. Tapi o kam, teman-temanku si kukelengi, ula kam lupa si sada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari bas Tuhan. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si ipadankenNa. Bagi lit kalak erpengakap bage. Tapi sabar Ia nandangi kam, sebab la atena sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosa nari. Tapi wari kerehen Tuhan bali ras kerehen sekalak pinangko. I bas wari e lesap me alu sora si erlenggur, janah barang-barang si langit meseng dingen ikernepken. Janah doni ras kerina isina lesap me. Adi enda kerina bagenda me jadina, kuga nge arusna kegeluhenndu? Kam arus nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, janah erpengendes man Dibata. Janah itimaindu wari Dibata, janah iusahakenndu gelah reh pedasna Ia reh. I bas wari e langit kari meseng, janah erkiteken lasna barang-barang si langit janah melebur. Tapi kita nimai wari si enggo ipadanken Dibata e, e me langit si mbaru ras doni si mbaru. I je me inganna keadilen. Erkiteken si e, o teman-temanku si kukelengi, i bas wari nimai wari e, pala-palailah, gelah kam bersih, dingen la erpandangen i lebe-lebe Dibata, janah nggeluh alu dame ras Ia. Bahanlah maka kesabaren Tuhan e jadi kesempaten man bandu gelah kam terkelin, bagi si enggo isuratken seninanta Paulus si engkelengi kita man bandu, rikutken kepentaren si ibereken Dibata man bana. Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta i bas Minggu Advent si pemena enda. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina, Advent yang pertama membawa kita bagaimana kita bersiap nimai kerehen Tuhan. Uga kita ersiap. Jadi, ndai Moria ras anakta Permata membuat satu drama tentang bagaimana sih persiapan jemaat, ya. Persiapan Moria, baik Permata, untuk menyiapkan Natal, menyambut Sang Juru Selamat, baik dalam kedatangannya kedua kali atau memperingati bagaimana kelahiran Yesus untuk menebus dosa kita. Adi sidah ndai, itu realita hidup, ya. Apalagi pernanden sangat pusing memikirkan Natal. Adi la sabar-sabari, memang bage, sebab anak-anak pun punya permintaan. Apalagi Moria, ia serba mau cantik, model baju yang ada yang burungkan cendrawasih, bebek nandai. Memang bage. Model kebaya yang payet, model bebek nina Moria ndai. E pe harus Medan kang ban, jenda la ka beluh. Contohna. Atau baju yang dari online dan sebagainya. Itu kan harus membutuhkan dana, ya. Yang luar biasa, baju sudah siapkan, uang Natal lupa. Kata peringeten e, untung kal pendeta enggo mayar, ya. Lang ndai enggo nande arepen kam pandita uang Natalndu na, memang kemelane. Untung enggo igalari. Baju enggo isikapken mulai sanggul ras bulu mata cetar membahana. Enggo ban, uang Natal lang. Me agak lucu kang ya. Tapi bukan itu aja kita harus mempersiapkan Natal. Bagaimana Moria, Permata, Mamre, Saitun mempersiapkan kedatangan Yesus, baik pedua kaliken, dan bagaimana kita mempersiapkan perayaan Natal, menyambut kelahiran, artinya bagaimana kita mempersiapkan hati dan pikiran kita untuk merayakan hari kelahiran Yesus. Kan itu kan? Adi bas kitab 2 Petrus ndai berbicara luar biasa bahwa bagaimana nimai kerehen Yesus. Yesus mengatakan, "Aku datang untuk kedua kali untuk mengadili orang yang hidup dan yang mati." Itu sudah jelas ya, karena Yesus itu adalah hakim agung yang akan mengadili kehidupan manusia. Baik yang percaya, tidak percaya, baik serayan Tuhan, begitu juga dengan jemaat Tuhan. Jadi dalam kitab 2 Petrus mengingatkan bahwa jemaat Tuhan memang banyak mengalami persoalan ya, karena dalam surat Petrus ini jemaat adalah jemaat yang minoritas, dan itu adalah kaum marginal yang tidak diperhitungkan kehidupannya gitu. Bukan orang-orang hebat sekali. Jadi dalam status mereka atau dalam kehidupan mereka, mereka selalu dipinggirkan. Tetapi ada satu aliran sesat yang membawa mereka mengajarkan bahwa kedatangan Yesus itu tidak ada, begitu. Ndak ada kedatangan, lo lit nari reh Yesus pedua kaliken. Ndak ada itu Yesus datang untuk mengadili orang yang hidup dan adi enggo mate, enggo mate. Oke. Ndak ada perkara bagaimana kehidupan yang akan datang. Yesus tidak ada datang kedua kali. Dan itu membuat jemaat nggeluh rate-ate. Kehidupan jemaat, pengkebetna jemaat enda lanai nggeluh seperti yang Tuhan inginkan. Mereka tidak hidup lagi seperti yang Tuhan inginkan. E maka Petrus ningetken i bas ayat 9. Maka Tuhan la melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa. Karena pengajaran itu bahwa Tuhan itu tidak datang, kan nggak datang, nggak ada penghakiman itu, tidak ada kehancuran itu, nggak ada. Jadi paham bahwa kedatangan Yesus untuk kedua kali itu tidak ada, tidak benar. Jadi kalau tidak ada kedatangan Yesus kedua kali, mari kita hidup seperti apa yang kita inginkan, keinginan daging. Tapi Petrus menuliskan suratnya bahwa Tuhan la melet ngelakoken dahin ini. Gelah kai? Gelah kita banci terkelin. Me bage. Artinya Tuhan datang tepat pada waktunya seperti yang Dia sudah tuliskan. Tapi itu masih rahasia bagi kita. Kapan sih Yesus? Jangan pikirkan kedatangan Yesus kedua kali, tapi pikirkan, renungkan apa yang kita sudah buat dalam hidup kita, dalam penantian kita dalam kerehen Yesus kedua kali. Lo pada sibuk kalau secara formalitas. Sibuk naring kita ngukurken secara, bukan salah kita memikirkan Natal me meriah bage me. Bukan itu saja, tetapi hati. Ula ka kari gara-gara baju rumah, enggo ka rubat perbulang ras ndehara, enggo ka mindo cere. Gai kin debe, lebihen ka masa selebriti na perbulangan. Bodohndu pe seh ninta ka e. Me enggo rubat gara-gara maga-maga ndai. Jangan gara-gara aksesoris iman kita dibelakangkan. Bahwa Natal i bas Advent, Advent itu ada empat kali ya. Advent yang pertama kita berbicara bagaimana kita mempersiapkan kedatangan Yesus, bersiap. Advent ini bersiap kita nimai kerehen Tuhan e. Karena apa? Karena Tuhan memberikan keriahen si mbelin. Ersikap. Jadi persiapan kita menyambut keriahen si mbelin ndai, sipekena lebe pusuhta, Ron. Kinitekenta me bage. Dan tidak salah juga, baju dan semua ndak salah juga. Tapi bukan itu nomor satu. Hati, cek hati kita. Ula kari baju ndai sikap pagi enggo mate kita. La sieteh e. Kita tidak mengerti. Jangan kita punya pemikiran, "Ah, hidup ini masih panjang, hidup ini ate-ateta," seperti apa yang menjadi pengajaran dalam 1 Petrus ini, "Ah, la lit Yesus e reh." Tapi Petrus negaskan, Tuhan e la melet ngelakoken dahin si enggo ikatakenNa. Tapi Dia menunggu pusuhta ndai, kita membuka pusuh pikiran kita untuk hidup dalam Tuhan, menomorsatukan Tuhan. Itimaina e kita. Kai tujunna? Tujuannya adalah supaya kita semua tidak ada yang hancur, tetapi mendapatkan keselamatan. Dan banyak orang, "Ih, kapan sih Yesus itu datang?" Ternyata perhitungan Tuhan jelas ya. Adi siukur-ukurken i bas doni enda, Petrus ningetkensa maka sada wari balik, sada wari bas Tuhan, 1000 tahun bas manusia. Jadi jangan perkara bagaimana Tuhan itu datang, uga nge. Lo padah ukurken kerehen Tuhan kapan, tapi yang pasti Tuhan itu datang untuk mengadili kehidupan orang yang mati dan yang hidup. Karena Alkitab menyaksikan Tuhan membangkitkan kita dari yang sudah mati dalam dunia Sheol, Dia bangkitkan, dan ada juga yang tidak mengalami kematian kalau diperhadapkan di hadapan Sang Hakim, e me Yesus. Tapi itu jangan kita persoalkan kedatangan Yesus itu, tapi yang kita imani bahwa Yesus itu pasti datang untuk kedua kali. Jangan kita sangkal bahwa apa yang dikatakan dalam 2 Petrus bahwa Yesus itu tidak datang, itu tidak benar. Karena Yesus sendiri datang mengatakan, sewaktu Yesus reh ku doni enda janah nangkih Ia ku surga, ula kam mbiar, labo kam melumang, Aku lawes ningkapken ingan. Sebab rumah Bapaku mbas, gelah i ja Aku, i je kam. Name bage. Itu janji Tuhan. Aku reh pagi menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Itu perkataan Yesus sendiri. Itu jelas. Tapi bage persoalan, ih, ndekah sih, enggo piga puluh, piga tahun, enggo ratusan tahun, nggak datang-datang Tuhan ndai. Ia direh kari Ia. Uga ka, enda Desember. Enda masuk kita ku Desember ya. Desember juga dulu tsunami Aceh Desember ya. Naras lebih ngerana, aku ban latih lebih pemasu-masu ndai. Ada bencana di Sidikalang naka. Kai ka kin e niku. Ia enggo lit ka mate bas TV ah min tontonnya. Nonton TV pe aku lo sempat, kam lah ngatakensa ningku. E pe bencana, nina. Bas TV ntah payo nggak tahu aku ya, tapi naras berbicara. Karena aku sibuk la sempat aku nonton TV pe. Ula kari kerehen Tuhan Yesus e la lit ninta. Kita sibuk dengan kegiatan dunia. Kita sibuk dengan persoalan-persoalan dunia. Tetapi tidak ada yang sibuk untuk mempersiapkan hati kita, iman kita. Apakah satu tahun yang sudah kita jalani, apakah kita berguna diri kita bagi orang lain? Ya, me perlu ka nge si ukurken me bage. Karena apa yang dikatakan di dalam kitab Yesaya juga, bahwa persikapenta i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus, Yesus e Raja Mbelin si ngerajai kegeluhen manusia, janah kerehen Yesus Mesias yang diurapi semata-mata untuk menyelamatkan manusia yang berdosa. Yesus i bas ketubuhenna me menyelamatkan kita si erdosa e me bage. Jadi bagaimana persiapan kita untuk Natal i bas runggun, i bas Surabaya enda. Jadi, memang luar biasa ya, panitia mempersiapkan, artinya membuka alam pikiran jemaat enda. Apakah Natal bas Surabaya enda hanya memikirkan persiapan-persiapan lahiriah? Apakah sibuk dengan baju-baju dan aksesoris dan lainnya? Apakah adi Permata, apakah bagaimana Natal bagi orang lain? Tukang satpam pe ndai enggo masuk, me bage tukang parkirta ndai, ras kerina keliling. Apakah Natal? Apakah hanya adi enggo Natal, pentolna enggo lako kerina, meriah, laris? Apakah hanya begitu? Tidak. Ternyata Natal bagaimana kita mempersiapkan hati. Seperti apa yang dikatakan dalam kitab Yesaya bahwa Yesus itu datang, Mesias itu Raja dari segala raja, Tuhan dari segala tuhan. Yesus namanya Mesias, menyelamatkan manusia i bas ribuan tahun yang lalu. Dan itu tetap kita peringati hari kelahirannya di dalam Desember. Dan tidak terasa ini sudah Desember, minggu pertama, kita masuk ke dalam Advent, bagaimana kita mempersiapkan hati kita. Apakah Natal itu seperti seremonial belaka, baju baru bagi anak-anak KKR, adi Natal e la lit baju baru ngandong ia lagi. Kalau Natal sepatu baru, baju baru, kalau bisa rambut baru, telinga baru, kan ndak mungkin ya. Kita mau semua baru. Tapi yang penting bukan hanya aksesoris di luar baru, tapi hati kita adalah hati yang baru. Bagaimana kita melihat iman kepercayaan kita? Apakah banyaknya tantangan atau pengajaran-pengajaran sesat yang datang kepada kita? Apakah kita tergelincir dalam pengajaran sesat itu? Artinya, jemaat dalam 2 Petrus ini, pengajaran sesat yang mengatakan bahwa Yesus itu tidak datang kedua kali, atau banyak, bisa juga kita masuk ke dalam pengajaran sesat. Ih, anak-anak Permata mengatakan, "Ah, la lit Dibata. Ayo kita suka-suka aja hidup seperti yang kita inginkan selagi kita masih muda. Mari kita senang-senang." Apalagi perayaan Natal. Makanya ada juga yang kalau kita lihat, untuk menyambut Natal, dia merayakan Natal, dia pesta, apa, narkoba. Ih, enggo kap gawat e bage. Perayaan Natal, pesta miras. Perayaan Natal, ada juga di situ seks bebas. Ih. Waduh. Apa itu? Perayaan Natal menyambut Mesias. Bagaimana Yesus yang lahir menjadi manusia, yang turun takhta, yang menyelamatkan manusia untuk kai? Gelah kam ras aku selamat. Kan itu ya. Dan Yesus mengatakan bahwa, "Aku datang untuk mengadili orang yang hidup, yang mati dalam kedatanganku yang kedua kali." Dan itu masih rahasia. Tetapi yang pasti itu ya dan amin, pasti. Oleh sebab itu, untuk menyambut kedatangan Yesus kedua kali, yang kita persiapkan iman. Sibaba pagi man Tuhan, kiniteken kal ngenca aron, bapa nande turang senina. Bajunta pe labo sibaba. Sada kal ngenca pe macik nge me bage. Adi Perancis pe kebaya Moria ndai. Tah meraksa ka nge akap permain, ih, Perancis baju bibena. Lo pedahena tama naka. 5 juta ka Perancis ndai. Me bahaya. Lakin baba e, aksesoris tadi tidak ada yang kita bawa dalam pengadilan Tuhan, me lang. Yang kita bawa adalah iman kita. Iman kita man Dibata. Apakah iman kita tetap dan setia patuh kepada Tuhan, kepada Juru Selamat? Ih, lit kang songsong pendeta. Ban songsong e kak lenga bere reh Tuhan ndai. Lenga idahna kita ngikutken Tuhan alu sempurna, me bage. Sebab Tuhan gelarna orang tua. Uga gia la oratna orang anak e man orang tuana. Tapi bapa ras nande setia menimai penyesalan hidup anak-anaknya. Kan begitu orang tua ya. Mau uga pe anak-anak e la ulina, tetapi orang tua pasti menunggu pertobatan anak-anaknya. Puji Tuhan. Makanya dalam kitab surat Petrus ini, la melet Dibata ngelakoken perkara. Walaupun orang menyangka, "Ah, lama kali," ndak, dan karena kelamaan ini memang tidak ada kedatangan Yesus itu. Ndak betul. Apa yang sudah dikatakan Tuhan, semua ya dan amin. Bagaimana di dalam Perjanjian Lama, Yesus dinubuatkan bahwa Dia datang menjadi manusia. Semua terjadi. Kalau kita lihat kasus Herodes, lit kin anak raja tubuh, memang bas surat enda lit, nina. Apa yang dinubuatkan semua terjadi. Termasuk kedatangan Yesus kedua kali, ngukum, ngadili kalak si nggeluh ras si mate, pasti lit. Itu ada, jangan kita ragukan. Seperti penyesat-penyesat dalam kitab 2 Petrus. Jangan kita ragukan. Jadi mari dage persiapen Natalta. Ula lit je roh perpecahan me bage. Marilah sibuat si mehuli, i bas kita merayaken wari Natalta tanggal 16 enda, panitia memang luar biasa sudah menyiapkannya semuanya. Dan itu semuanya untuk menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Janah totota pe. Ula ka lit je roh pemecah. Ula ka, ia ndai pe bage, lupa dah tim ertina kita adi erdahin bagi si kurang, me bage. Tapi adi ngeranai bagi si melala. Artina kalau kita sudah hidup baru, adi ningku arah kuta nge me bage. Yang sudah dilakukan panitia kari, ya, dan kita doakanlah. Kita mengangkat mereka untuk bekerja menjadi panitia dan kita belajar untuk mendoakan mereka untuk sukses pelayanan enda dengan baik. Janah, marilah, ula gara-gara aksesoris kemulian Tuhan ndai la teridah i bas pusuhta. Natal ndai, pulang Natal jungut-jungut kita me bage. Lang, tapi mulih Natal enggo reh baruna kinitekenta. Karena mau kapan saja, karena kai nina i bas kitab 2 Petrus, kedatangan Yesus seperti pencuri. Dia tidak tahu. Me la sieteh katawari reh pinangko reh man banta. Adi sieteh enggo kak, enggo sibaba palu-palu ngahkah takalna me bage. Tapi asum kita tunduh ia leh, me kita kah-kahna mate pe kita banci. Kedatangan Yesus itu seperti pencuri. Kapan? Di mana? Kita nggak mengerti. Tapi yang pasti, yang pasti Dia datang untuk mengadili orang yang hidup dan yang mati. Jadi, bas persiapen enda, bahwa Yesus, Tuhan itu membawa sukacita, keriahen si mbelin man banta. Enda banci sibaca ndai bas kitab Jesaya bahwa Ia reh nelamatken, Mesias e reh guna nelamatken kita si perdosa e. Janah enda karya penyelamaten i bas kelahirenna ndube i bas kitab Jesaya. Jadi, i bas penantienta genduari, bagaimana kita menantikan kedatangan Yesus kedua kali, bagaimana dikatakan 2 Petrus 3 ayat 8 sampai 5, bahwa kita mempersiapkan iman kita yang teguh kepada Tuhan. Jangan kita mengikuti aliran sesat bahwa Yesus itu tidak datang untuk kedua kali untuk, itu tidak benar. Atau perayaan Natal mengikutkan keinginan daging. Perayaan Natal bukan suka-suka hati kita. Perayaan Natal, iban enggo iselamatken Tuhan kita, iate-ateta, tidak. Tetapi perayaan Natal, me lebih bagus juga kita memberi bagi orang yang membutuhkan. Jadi enda perah, anak-anakta Permata, ada juga permintaan anak, warga sekeliling, me bage kari iputarkenna ka pagi teaserna ka kerna sade. Sebab Natal bagi orang sekitar kita, mereka menginginkan kita juga memberi bagi mereka. Idahna, ih, warga GBKP gerejana galang, mobilna pe seh joh Natal, tapi pelitna pe ka seh me, e ka pe labo banci. Tapi mereka menginginkan, "Kami kok ndak sampai ya?" Oh, ini sudah sampai. Artinya, selama ini kita sudah memberi 100, kita naikkan menjadi 200 contohnya. Me bage Natal ndai seh maka kalak ernanam man banta. Jadi mari dage bapa nande turang senina, bahwa Tuhan memberikan keriahen si mbelin man banta arah kerehenna tubuh bas pelangkah ndube si itulisken bas kitab Jesaya. Jadi surat Petrus mengingatkan kita bagaimana kita mempersiapkan hati, iman kita, hidup kita. Karena Natal bukan hanya memikirkan diri sendiri. Natal berbicara bagaimana Yesus sudah memberikan dirinya bagi orang lain untuk mendapatkan keselamatan, termasuk kam ras aku. E pe kita bage. Kai nge banci si banci bagiken man kalak si deban, ntah pe kade-kadenta si musil ia me bage. Natal e ise nge banci kubagiken, ntah ngataken bujur ia man Tuhan arah penampatta, enda pe perlu kang siukurkan, karena Natal juga berbagi. Kita harus berbagi bagi orang lain. Jadi enda perlu siikutken, dan itu adalah buah iman kita. Jangan pikirkan diri sendiri, tapi belajar melihat orang lain. Seperti Yesus sudah datang ke dunia ini untuk menebus dosa kita. Dia datang menjadi manusia, lahir di kandang domba yang hina. Dan itu Dia lakukan semua semata-mata karena kasih Tuhan yang besar bagi kita. Lenga pe Ia reh genduari, e pe perban belin kang keleng ate Tuhan. Karena Dia belum melihat bahwa semua baik anak-anak Tuhan. Lit denga ka si gutulna nina, maka timai ka lebe. Sabar Dibata nimai perbaikan hati hidup kita. Karena di dalam dunia kematian tidak ada pertobatan. Dalam kehidupan ada pertobatan. Jadi mari dage Advent si pemena enda memperbaiki hidup kita. Bagaimana kita ersikap, ersikap nimai kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Janah yang pasti sipala-palai. Adi ersikap me sipala-palai. Sipala-palai, erbahan si mehuli, erdandanken kita enggo itebus Tuhan arah kematenNa. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, i bas Advent si pertama enda, kami mempersiapkan hidup kami. Dalam persiapan Natal ini, Tuhan berikan kesempatan kami untuk menjadi hidup baik lagi, merubah tingkah laku kami seperti yang Tuhan inginkan yang kami lakukan. Dan ini membawa sukacita bagi orang banyak. Sampati kami, Tuhan, i bas persiapen Natal si arus ilakoken kami, i bas Advent si pemena enda. Gelah perayaan Natal pe si lit i bas runggun Surabaya enda maba keriahen, ngerakut kiniersadan perpulungen sada ras si debanna. Janah i bas kami merayaken Natal tanggal 16, maba sukacita man kami, man kalak si deban si ndeher ras kami, tetangga ndeher gereja enda pe. Kam si mbabai kami kerinana, terkhusus pe panitia. Bage pe Tuhan, i bas persoalen hidup kami, i bas Advent si pedua pemena enda pe, kami tetap hidup setia ngejapken keriahen dan kekuatan i bas Tuhan nari. Sampatindu kami, Bapa, dingen pegegehindu kami kerina. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si siokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkelluna reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami, seh paksana kita ngendesken persembahan. Firman Tuhan i bas 1 Kronika 16 ayat 29, "Puji gelar Tuhan, si mulia, babalah persembahen, jenari ngadaplah man bana ku rumah pertotonna. Sebab Tuhan cidahken bana alu kemulianNa, erjimpuh i adep-adepenNa. Tupung sisehken persembahen enda, mari dage sipuji ka Tuhan ibabai singer ras organis. Mari bengket kita ku bas doa syafaat, sipesikap ukurta, bengket kita ku bas pertotonta ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas minggu Advent si pemena, bahwa Tuhan mengingatkan kami bahwa betapa besarnya kasih Tuhan si berekenndu man kami, e me kerehen AnakNdu si tonggal guna nelamatken doni enda ras kami kerina. I bas kami enggo ngaloken keselamaten enda, ajarindu kami gelah nggeluh mbaru, ngikutken Tuhan setia. Kapan saja kami tetap setia erjaga-jaga, ipalai-palai kami arah gegeh kami ras idemi kami alu KesahNdu si Badia. Setia nggeluh i bas Tuhan. Aminna pe melala kekurangen i bas kami. Tapi tek kami Tuhan, Tuhan si masu-masu kami kerinana. Bage pe Bapa nandangi pelayan-pelayan firman i bas minggu Advent si pertama, kerina kami si muat bagin i bas wari enda, Kam dage si masu-masusa, baik kerina kami majelis, bage pe organis, singer, multimedia, bage pe sound system. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerinana, bage pe kai si ilakoken Permata ras Moria i bas mempersiapken Natal, e pe Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami secara khusus nandangi pelayanan sada minggu enda, baik kari sidang runggun kami, pendeta, majelis kerinana, banci me erdalan alu mehuli sidang runggun i bas wari enda. Bage pe verifikasi program kerja tahun 2024. I bas wari Rabu enda, baik Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR ras PJJ kerinana, banci ngelakoken verifikasi alu mehuli i bas program kerja 2024. Bage pe perayaan Natal Tuhan, si lakoken i bas tanggal 9, e me KKR ras Malang, bage pe tanggal 10 Permata, Natal Runggun tanggal 16. Ertoto kami Bapa gelah pelayanan enda pe banci berjalan dengan baik. Terkhusus i bas kami merayakan Natal, kami juga mempersiapkan hati, pikiran dan hidup kami. Dan bagaimana kami juga berarti bagi orang lain. Tuhan, pasu-pasundu panitia pe si enggo erlatih-latih memikirkan perayaan Natal. Man bana pe Kam si masu-masusa gelah panitia pe tetap sukacita melakukan pelayanan ini dengan baik. Janah tek kami dana-dana yang diperlukan juga Tuhan penuhkan pundi-pundi panitia Natal seh maka apa yang diperlukan tercukupi karena nama Tuhan kerinana. E maka man kami kerina pe perpulungen dengan sukacita ikut dalam perayaan Natal dengan menyambut i bas perayaan kelahiran, merayakan kelahiran Tuhan Yesus Sang Juru Selamat. Endesken kami kerina panitia ras jemaat Tuhan. Bage pe Bapa, kerina berita sakit, e me Nande Hans Purba, sangana opname i Rumah Sakit Mariner, Ruang Anggrek 3, Mikael Barus, sangana opname Rumah Sakit Primer Surabaya, Ruang 122, Kimmi Munte, sangana opname i bas Rumah Sakit Primer, Ruang 116. Ertoto kami, Tuhan, gelah orang tua kami ras anak kami enda pe Tuhan jamah, Tuhan berikan kekuatan, memberkati obat yang dia pakai, seh maka ia pe sembuh karena Tuhan. Bage pe ertoto kami bas pelaksanaan pemasu-masun anak kami, Alan ras Sabrina, i bas wari Jumat, bage pe peradatan wari Sabtu kerina berjalan dengan baik, Bapa. Janah e pe endesken kami keluarga enda ku bas tan Tuhan. Keluarga si mbaru, keluarga Alan ras Sabrina, Tuhan si masu-masu rikut ras keluargana pe. Bage pe Tuhan ertoto kami, persembahan-persembahan baik persepuluhen si enggo iendesken pe Kam si masu-masusa, gelah persembahan enda pe banci pake guna kemulian Tuhan. Bage pe persembahan ucapan syukur, keluarga orang tua kami, Pertua Emeritus Bapa Niko Sukapiring, I bas wari enda ia merayaken ulang tahun orang tua kami enda, e pe Kam tetap si masu-masu orang tua kami. Pulang Jopan, ia sehat-sehat, janah tetap sukacita i bas umur si enggo gedang pe berekenNdu man orang tua kami enda. Bage pe keluarga Bapa Jefanya Tarigan, pasu-pasuNdu keluarga enda pe gelah keluarga Bapa Jefanya ras kerina anak-anakna Kam si masu-masusa. Endesken kami keluarga orang tua kami, Pertua Emeritus Bapa Niko Sukapiring, ras keluarga Bapa Jefanya Tarigan, Tuhanlah si ersemulih ras si masu-masu kerina dampar kegeluhenna. Ertoto kami Bapa nandangi anggota si berulang tahun, kelahiran ras pernikahan pe. Ertoto kami nandangi orang tua kami, Pertua Emeritus Bapa Niko Sukapiring, bage pe Bapa Ariel Ginting, Tiara Kasih Beru Sinuraya, Immanuel Ginting, Kalestin Nauren Beru Sukapiring. Pasu-pasu i bas sada minggu ulang tahun kelahiran orang tua ras anak kekelengen kami ras turang senina kami enda, gelah pasu-pasu Tuhan tetap njayam kegeluhenna. Bage pe ulang tahun perjabun keluarga Bapa Rimna Sukapiring, bage pe keluarga Heno ras Emia Beru Tarigan. Ertoto kami nandangi perjabun kekelengen kami enda pe, pasu-pasuNdu jabuna duana enda Bapa, gelah ia pe tetap merasa diberkati dan Tuhan selalu memberkati mereka dalam hidup mereka, baik dalam pekerjaannya, baik kesehatan, bage pe anak-anak i bas tengah jabuna. Bage pe kerinduan kami nandangi keluarga Heno, Tuhan memberikan keturunan ka ku tengah-tengah jabuna. Tuhan yang memberkati keluarga Eno dan Emia. Endesken kami ku bas tan Tuhan. Bage pe Bapa nandangi kerina pergumulan-pergumulan kami atau sakit penyakit yang kami alami, si la tersinget pe gelarna, endesken kami kerina ku bas tan Tuhan. Tuhan campur tangan, Tuhan memberikan kesehatan dan kekuatan. Terlebih-lebih sukacita di hati kami untuk mempersiapkan Natal Advent si pertama enda, gelah Yesus selalu menguasai hati dan pikiran kami, seh maka kami mengucap syukur senantiasa dalam Tuhan. Bujur Tuhan, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man bandu manusia si tetap erpengarapen man baNa. Dibata tetap nehken padanNa man bandu si ertima nandangi penampatNa. Dibata tetap nehken padanNa man bandu, Tuhan si ngarapken manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Gelah reh teguhna perpadanenndu man Dibata, mari dage rende kita ibabai singer ras organis. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami beru si lat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, tetaplah setia nimai kerehen Dibata e, e maka aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Kebaktian kita sudah selesai, kita masuk dalam saat teduh. Ya, sebagaimana biasa, untuk jemaat yang baru pertama mengikuti ibadah di GBKP Runggun Surabaya, kami berikan kesempatan untuk memperkenalkan diri. Ada? Oh. Ya, baik. Kalau tidak ada, kita bersalam-salaman. Oh, ada, ada. Kita tunggu sebentar. Dari, nanti perkenalkan nama, kemudian asal dari mana, gereja mana. Oh, ya, ya. Oke. Salom man banta kerina. Ya, bujur sikataken man Tuhan, sebab i ja i bas wari enda enggo kai pasu-pasuna ibadahta kerina arah alu mehuli. I jenda pengaleman kami, gelarku Abner Sembiring, asalta Rumamis nari. Tapai kam dua Rumamis, Cingkes, Seribu Jande, Sinaman, Semangat, Tambunan. Ai ndeher kita. Ras kita tading i Batam. Ras kai situhuna ku Surabaya enggo lit kami telu kali. Telu kali ku jenda, tapi kami langa pernah gereja jenda. Adi pendeta tenda, ras kami barenda Batu Aji i Batam. Jadi i jenda kami gereja ndai ras pertua, pedis kam, pertua. Jadi aku situhuna naras bapa enda gunanta. Ras anakta kuliah jenda sada i Universitas Airlangga. Ya, gelarna Koni Beru Sembiring. Ras kebetulan ka pe kami dat pendahin si mbaru i Gresik, i Freeport Smelter. Jadi, e maka kebetulan ras kami ras pertua ndai, ras sekalian ndahi anakta, ras aku kari wari enda berkat ku Gresik. Jadi, mulai kami aktif jah hari Senin. Jadi, enda mungkin perkenalan man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Shalom semuanya. Perkenalkan, saya Julfi Emanuel Tarigan, dan di sebelah saya ini istri saya, Lovia Armika Beru Sikumbang, Sembiring Sikumbang. Sebenarnya pun kami udah berapa kali gereja di sini, se-Permata. Tapi untuk pertama kalinya, sebagai keluarga Mamre Moria beribadah di sini kembali. Salam dan asal kami dari Binjai, Klasis. Aku Lovia Rimika Beru Sembiring Sikumbang, makanya dari Sembiring Kumbang, bapak orang Padang. Jadi, nikah sama marga Tarigan, jadi disembiringkan, jadi Sembiring Sikumbang. Kami gereja di Runggun Simpang Awas GBKP Binjai, Klasis Binjai Langkat, Sumatera Utara, gitu. Jadi untuk kam, bapak kami, atau abang kami, mama kami, mami kami, atau bibi kami, bimbing kami, karena kami pun baru menjadi keluarga yang baru, bimbing kami dalam keluarga maupun dalam gereja atau memuji nama Tuhan, itu aja. Ya, bujur. Ya, kita bisa bersalam-salaman.